Hopi ta esunnan ku a keda pendiente pa lokual lo a pasa durante e reunion na porta será pa lokual ta Pueblo Soberano, pa asina duna splikashon na henter e pueblo di Kòrsou kiko ta e situashon ku realmente a sosodé pa tuma desishon kaminda nan ta bisa ku ya nan tin mas konfiansa riba eks minister eks promé minister di Kòrsou Ivar Asher. Hopi ta e komentarionan si ku ta wòrdu duna ku ekspreshon ku a kontinuashon nos ta pone den e video lo por ta un di e motibonan prinsipal ku Ivan Asher lo a wòrdu saká for di Pueblo Soberano i komo Prome Minister. Difrutá di e video djis e pida kaminda esaki ta wòrdu ekspresá i nos ta sigui ku e komentario. Bon, ami simplemente mi ta gobernando konforme di e petishon ku un partido, un movementu polítiko a hasi riba mi, un lider ku awe no t'ei mas ku nos, Helmin Magno Wiels di felis memoria, a hasi riba mi pa mi sirbi i mi ta sirbi te ora bisa mi ku nos no ke pa bo sigui, esei por ta e partido, e por ta pueblo di Kòrsou tambe. Ami tin hopi trabou pa hasi ku laga nos bisa no tin di haber ku polítika. Ke men a indiká públikamente ku ami no mester di polítika pa mi biba. Manera por a skucha, Ivar Asher a yega di duna ekspreshon ku e no tin mester di polítika den su vida pa e por sigui biba. Pa tal motibu nan ta bisa ku Pueblo Soberano esaki ta un di e desishonnan ku lo a tuma pa Ivar Asher. Tambe ta wòrdu ekspresá diferente otro kosnan apesar ku esaki ta komentarionan. Apesar di e situashon ku e fayesido polítiko Wiels ta tin ku Banko Sentral, tòg asina tambe Ivar Asher a sa di buska un trabou pa su kasá den Banko Sentral. Tambe ta e komentarionan ku ta wòrdu tresé ku hopi ta e kosnan ku komo partido nan no tabata di akuerdo i tòg Ivar Asher tabata hasi nan. Asina esta ekspreshonnan ku ta wòrdu bisá. Ketu bai pueblo ta keda pendiente pa asina Pueblo Soberano lo por i bin duna un splikashon ku rèspèt pa pueblo di Kòrsou kiko presis ta e motibonan ku a disidí di kita Ex prome minister Ivar Asher for di su puesto.